Ирҳәоит, аԥсҭазаараҿы акризистә ҭагылазаашьа аныҟоу арҿиаҩцәа рмуза аатуеит ҳәа. Аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа ракәзар, ачымазараҿк шыҟазгьы, аус шыруц ируан. Уи арҵабыргуеит Аҟәатәи ацәыргақәҵатә залаҿ икыду дара русумҭақәа. Урҭ авторцәас ирымоуп 2021 шықәса рзы асахьаҭыхыҩцәа реидгыла иалауреатцәахаз реиԥш, егьырҭ аҟазацәагьы. Аҭыхымҭақәа шәага-загала ишеиҟарам еиԥш, ԥшшәылеи ҵакылеи егьеиԥшым. Азал аҿы икыдуп еиуеиԥшым абиԥарақәа ирыҵанакуа асахьаҭыхыҩцәа рҭыхымҭақәа, аха сара сылаԥш адхалеит акы, абри ижәбо асахьа, иара хьӡыс иамоуп «Агәалашәара», автор Адриан Амԥар, иара рызкуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз афырхацәа. Ацәыргақәҵатә зал аиҳабы Ельвира Арсалиаԥҳа илҳәеит араҟа икыду аҭыхымҭақәа ирыхәаԥшуа зегьы агәахәара шырнаҭо. Даара ҳаигәырӷьеит ари аҭагылазаашьа ахьыҟалаз, ҳусура иацаҳҵеит февраль 14 инаркны ацәыргақәҵатә зал. Иааиуа иахьа аҭааҩ ибар илшоит 2021 шықәсазы имҩаԥысыз аҳәынҭқарратә премиа иреиӷьу аусумҭа ҳәа иалкааз алхын хҩык аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Актәи аҭыԥ ааннакылеит еицырдыруа аԥсуа ҿыханҵаҩ Виссарион Ҵәыџьба иусумҭа «Анатиурморт». Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит Витали Џьениа аԥҳәыс лхаҿсахьа аазырԥшуа искульптуратә усумҭа, ахԥатәи аҭыԥ аанылкылеит Аԥшьа Хагба лусумҭа «Уахынлатәи аицәажәара» ҳәа захьӡу. Декабрь мзазы ианымҩаԥысуаз уи апремиа анашьара, акарантин ҭагылазаашьа иахҟьаны ҳҭааҩцәа ирбар рылымшеит. Абраҟа 50 инареиҳаны аусумҭақәа ӡыргоуп, мчыбжьык ацәыргақәҵа аус ауеит. Изҭаху имоуп аҭагылазаашьа аҭаара. Ҳәарада, асабрада аныҟәгара ҳадгылоит, избан акәзар, ачымазара шыҟоугьы аабоит. Ельвира Арсалиаԥҳа убасгьы иазгәалҭеит, сынтәа азал аҟны акымкәа атематикатә хәылԥазқәеи асахьаҭыхыҩцәа раԥҵамҭақәеи рцәыргақәҵа аиҿкаара гәҭакыс ишрымоу. Сынтәа ҳара ари азал аҿы ҳаплан иарбоуп 10 инареиҳаны ацәыргақәҵатә проектқәа. Уи еиҳахоит, избанзар аусура ус иҟоуп, аидеиақәа цәырҵоит, аԥшьгарақәа цәырҵоит. Раԥхьаӡа иргыланы сазааҭгылар сҭахуп аиубилеиқәа. Сынтәа еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩы, аҿыханҵаҩ, атеоретик, аграфик Александр Шервашиӡе-Чашьба 155 шықәса диижьҭеи аиубилеи ыҟоуп, убри аԥсуа сахьаҭыхратә галереиеи ҳареи ҳамчқәа еидҵаны ацәыргақәҵа ду мҩаԥаҳгоит ашықәс анҵәамҭазы. Уаанӡа ацәыргақәҵақәа, аперсоналтә цәыргақәҵақәа хәба инареиҳаны иарбоуп. Иара убас аҭааҩцәа иргәаԥхаз, изыдгылаз ацәыргақәҵа «Аҟәа еснагь иҳацу аныҳәа» ҳәа захьӡу мҩаԥысуеит аԥхын. Уажәы ҳҽазыҟаҳҵоит ааԥынтәи ацәыргақәҵа. Иҳәатәуп аҟазара бзиа избо зегьы рзы ацәыргақәҵатә зал ашәқәа шаарту. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.